Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Александр Матовников. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт нӕй. Ацы хатт бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы район. Цавӕр объектыл ӕрзылд, цы федта ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодта, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕппӕты фыццаг Александр Матовников бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы мемориалон комплекс. Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дидинджытӕ сӕвӕрдтой чысыл аргъуаны цур. Раздӕр ацы ран уыд ӕфсӕддон госпиталь. 2001 азы фыццӕгӕм августы йӕ террорист срӕмыгъта. Уыцы теракты фӕмард фӕндзай дыууӕ адӕймаджы, ӕстайӕ фылдӕр та цӕфтӕ фесты. Фӕстӕдӕр бабӕрӕг кодта Мӕздӕджы центрон рынчындоны цы онкологон диспансеры хайад байгом кодтой, уый. Ныр рынчындоны цалдӕр блочы кӕнынц цалцӕг. Александр Матовников базыдта, куыстытӕ куыд цӕуынц ӕмӕ рынчындоны чи кусы, уыдоны тыххӕй. Округе Осетия занимает первое место по укомплектованности врачами, 95% Да, в целом, за да? исключением А Моздокского здесь? района. За исключением. Ниже, чем средний по республике. И Но вы несмотря на то, планируете что уже мы кадры как-то, резерв какой-то есть, который сюда мы придет? этой работой занимаемся постоянно. За последние годы 26 врачей сюда приехали по программе «Земский доктор», работают. Кадровый резерв должен быть постоянный, да? У нас сейчас мы заканчиваем разработку программы, специальной своей республиканской программы развития здравоохранения на ближайшие 10 лет, ну, со сроками до 3 лет, ближайшими сроками, где определены, это отдельные программы. Они у нас совмещаются с нацпроектами, которые сейчас будут в государстве приниматься. Александр Матовников ма бабӕрӕг кодта паддзахадон тырысайы боны кадӕн адӕмон хъӕзтытӕ ӕмӕ концерт. Мӕздӕджы цӕрӕг адӕмыхӕттытӕ сарӕзтой сӕ культурӕ ӕвдисӕг равдыстытӕ. Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар федта се ппӕты дӕр. Саходыдта сын сӕ национ хӕринӕгтӕй дӕр. Бынӕттон администрацийы та Александр Матовников фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ. Ӕрдзырдтой районы социалон-экономикон фарстатыл. Александр Матовников бафиппайдта, районы бирӕ кӕй сты, уый. Донуадзӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн хызӕгты 80% ивинаг сты, сӕ пайдайы ӕмгъуыд фӕци. Фӕндӕгтӕ та бынтон ӕвзӕр сты. Ӕххӕстбарджын минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ Мӕздӕджы районы фӕндӕгтӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр сты. Вот дорога, по которой мы ехали, я еще раз говорю, то есть Прохладный, Моздок, она отвратительная. И говорить о том, что техника там военная ездила, она и везде ездила. Знаешь, что мы говорили с главой, что на 19 год планируется здесь сосредоточить усилия. Но сейчас-то тоже надо сделать. Республикӕйы фӕндаггон Республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэл радзырдта, ацы аз сӕ цалцӕгӕн 150 милуан сомы кӕй радих кодтой. Фӕбӕрӕг кодта ӕндӕр фарстатӕ дӕр. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ 60 километры фӕндаджы хай заууат уавӕры кӕй ис. Бындуронӕй йе сцалцӕг кӕнынӕн 2 миллиард сомӕй фылдӕр хъӕуы. Республикӕмӕ уыйбӕрц ӕхца нӕй. Битарты Вячеслав бабар кодта Уӕрӕсейы транспорты министрадмӕ федералон центрӕй ӕххуыс райсынӕн курдиат арвитын. В ближайшее время будет проведен ряд совещаний на тему развития Моздокского района. Кроме этого, о развитии Моздокского района было доложено президенту Российской Федерации, и он тоже в курсе. Поэтому мы надеемся, что 2019 год для Моздока будет, наверное, прорывным. Радон хатт Александр Матовников Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн ӕртыккӕгӕм сентябры. Архайдзӕн Беслӕны амӕттӕгты номарӕн мадзӕлтты ӕмӕ ӕрдзурдзӕн Рахизфарсы районы уавӕрыл. Зыхъуаты Жанна, Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.